wumve ndaguha inkuru mwana ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi n'umuhishuzi mu kirundi c'abarundi umumane canke umusongore Patrice Ntafatiro ndi niteka ntangere ryo kuguha ikaze nguzuze twizerane twizanya ikirundi c'abarundi. Wewe untega amatwi uragateba gutanga nanje ntebe guturikisha. Iki cigwa ni C23 kikaba C15 c'ivyigwa byo gusoma no kwandika, kikaba icigwa ca gatatu c'ubwatuzo. Uno munsi twiga ubwatuzo karenge. Ikivi ca mbere ivugwa ry'amajwi avuga ikirundi. Isemo ya gatatu amajwi avuga ni itimvuzi n'ubwatuzo. Isize ya gatatu ingero z'ivugwa z'amajwi y'ikirundi. Iburi rya mbere ingero z'imvuzi zivugirwa hasi ku ngero ya mbere. Umuvuga wa mbere guhubura integerezwa y'imvuzi kaguru. Iyo ntegerezwa yari yo kwandika mu ngane ane arimwo amazina abiri Kirimiro na Buyogoma canke Bugesera na Mumigwa. Ico gisomwa cabamwo amajwi kaguru gusa. Nukuvuga amajwi atakatuzo kajako. Jewe natoye Kirimiro na Buyogoma. Aho mvuze ngo ico gisomwa cabwiriza kuba gifise amajwi arimo kaguru n'igihe bishoboka kuko hari igihe bitagukundira. Igisomwa rero natoye ni iki: bonwa nabagwa bavugiriza ingoma mu giheta. Iryo ni jambo ry'umutwe. Igisomwa naco ni iki: mu giheta abakinyi bakanira ingoma mu mihana zikabibishikizo kirotsa. Iyo mihaniro ribarabara rizima. Iryo barabara rishikiyo mu Buyogoma kure. Izo ngoma zivyinirwa mu kigabiro mu giheta. Abo banyagiheta nabonwa nabagwa bazivugiririza haruguru mu kigabiro. Erega ico kigabiro kiri mu Kirimiro mu giheta imbere ya Kamonyi. Nico gisomwa jewe nanditse. Itegereze neza. Reka mvuze uruhwa wumve nkurikije ijambo ry'umutwe. Ijambo ry'umutwe ryari bonwa nabagwa bavugiriza ingoma mu giheta. Mvugije uruhwa novuga ngo nuko. Umuvyuka wa kabiri imvuzi z'akatuzo karenge. Umuzi wa mbere indangura kintu y'imvuzi z'akatuzo karenge. Amajwi y'akatuzo karenge n'ubwa mbere na mbere amajwi kaguru avugira ku ngero ya mbere. Ubwa kabiri ayo majwi y'imvuzi karenge arisubiriza akamera nk'ayarandira. Ubwa gatatu ayo majwi abiri ntahibongoza ngo aduge canke ngo amanuke, aguma ku rugero rumwe rwo hasi ariyo ngero ya mbere. Umuzi wa kabiri iyandikwa y'imvuzi z'akatuzo karenge. Ayo majwi y'imvuzi jewe Patrice Ntafatiro nita karenge yandikwa kubiri nk'uko abahinga mu kirundi ari babiri. Umuhinga Nikora Mayugi ayo majwi abiri kaguru arandira ntaduge ntamanuke ayandika kabiri. Nta katuzo ashirako kuko yarundi aguma ku rugero rwa kaguru. Ngomba ntanga akarorero rero. Buntu Kayengayenge na Mugara mu mubingo bingo. Erega bavuye kuvura impongo ya Nkatsari binyongori wansazi kumuremera. Mayugi yandika indome zibiri zibiri nkuko mubibona. Patiri Yohani Batista ntaho kaja nawe ayo majwi abiri kaguru yisubiriza ku rugero rumwe ntanahibongoze. Uwo mwihebyi rero aca yandika imvuzi imwe akayigerekako akagegene kagakoni canke akarongo karambitse. Aka karongo jewe Patrice Ntafatiro nagahaye izina ngo ako katuzo kagire izina.
nakatuzo karenge kuko gashusha n'ikirenge c'umuntu ahagaze, kandi ikirenge kirafise uburinganire nk'uko iryo jwi ry'imvuzi kaguru ryisubiririza rifise ikiringo mu kuvugwa. Ikirenge gifise uburinganire aho gihonyoye nk'uko iryo jwi kaguru ryisubiririje mu mwanya. Ku mwiga w'ikirundi ageze kwijwi kaguru ryisubiriza yoca araba ku kirenge ngo amenye akamenyetso ashirako. Nuwo Patiri Ntahokaja Yohani Batista yandika gutya: raba buntu kayengayenge na mugara bimu mubingo bingo, erega bavuye kuvura impongo ya Nkatsari Binyongori wasazi kumuremera. Ugiye kubiraba igisomwa ca Mayugi kiba kirekire kubera yandika amajwi kabiri kabiri. Yohani Batista Ntahokaja nawe akandika ijwi rimwe mugabo akarishirako ako katuzo. Umuntu rero aca yandika uko ashaka. Ushaka wandika nka Mayugi cyangwa ukandika nka Yohani Batista Ntahokaja. Mugabo kuri twebwe twandikisha amatelefone bimwe nita igitega, burya Mayugi niwe atworohera kubera ijwi ugumurironka. Ivyo nzobishika ko hanyuma ninaheraheza. Kandi ku mazina y'ubwatuzo nafashe ishusho y'umuntu. Tuzoza turavyiga buke buke. Ubu twariza amajwi y'imvuzi kaguru ajanye n'ukuguru. Ubu naho tugeze ku majwi y'imvuzi karenge afatiye ku kirenge. Kandi mpiriwe mpishije mwizina ikirenge harimo ako katuzo k'amajwi kaguru ariyo majwi yisubiriza. Umuzi wa gatatu amajambo n'amungane y'imvuzi za katuzo karenge. Umuzi wa mbere amajwi y'imvuzi a: ababanda, abaranda, abaranga, abagwama, abasama, abasha, abataba, abataha, abatanda, abatasha, abayanda, akadada, akaranga, amaganga, amataha, amaza, baranda baraba, barazanana, carama, guhaga, guhazana, gukamagira, gusabana, gusagata, gusamara, gutamaza, hama. Mugabo hama nashatse hama kubera nyene ntayo ngomba gushiramwo ahanire kuvuga ngo hanyuma. Impamba, itaze, kubaza, kujakara, kurabaraba, umugaga canke umuganga, umurava, umutama, yababa. Iryungane ryo gufatwa ku mutwe ku majwi yisubiriza a yobiri. Mu mataha abatama bacarama barareka imbazo bakaza gukamagira igisama kwa bayaga mu makwaza, hanyuma bagataha n'impamba bwandanga za Kayanza na Muramvya. Urumva ko amajambo aguma ari a kandi akavugira ku rugero rwo hasi. Umuzi wa kabiri amajwi y'imvuzi e: abaheka, abakweto, abarembe, abaremera, abarenge, abayengero, abazirankende, abesa, amasebura, amero, antegerera mu masenga, guheha, guheka, guhemahemera, guhezagirika, gukengera, guketa, gusegeta, gusesesha, gutebesha, inera, ingenzi, kubeba, kugerera, kumemera, kuvevura, uburebure, umugerero, umuhengerihengeri, umureko, kumuremera hari miremera, umusegetera, umusezero. Iryungane ryo gufatwa ku mutwe niri:
amasebura ya Muremera ava ku kirenge canje mu Kiremera akerekeza mu ntebekera za Mugerero mu Gihehe gushika uburebure butere amero ingenzi za Murenda. Umuzi wa gatatu amajwi y'imvuzi i ababingo, abahimba, abahinda, abahinda maguru, abahiza, abajinja, abajwiri, abarimbi, abashingo, abasine, abatsinga, abazibira, abasiga, amabinga, gupikira, gupima, gusasira, gusigasiga, gusinzira, gutira, harira canke harira, ikimito, ikiza, inkinzo, kigira, kubarira, kugira, kumarira, kumija, kurindira, kuvirirana, umubingobingo, umuhindo, umukinzi, umurinzi na yakira. Iryungane ryo gufatwa ku mutwe ku majwi yisubiriza i ni harira na gusiba, akira ikimito wirukane ibisiga bisa n'ikiza kije kumarira ibipimo vy'ubwishaza bimije mu kigira. Umuzi wa kane amajwi y'imvuzi o abagona, abagongo, abahoka, abahoro, abanona, abashoka, abashoma, abasozo. Abakurikirana ikiganiro ikirundi c'abarundi murantunga aho nakora iki kiganiro imvura yaranyirukanye hanze, none nasanze hariho imiryango ntashizemwo niyo ngomba nongeremwo. Abayongo, abongera, aboroha, amavomo, barazoza, binyongori, mugasozo, mugishora, gucokora, gucomoka, gucora canke gucyora, guhora, gukora, gukosora. Hariho abavuga ngo gukoshora. Gukoshora ni kosa. Mu Kirundi tuvuga ikosa ntituvuga ikosha. Ni gukosora si gukoshora. Gukota, gusomoka, kubozora, kudodora, kugorana, kujobeka, kujorera, kunyonyera, kuvotorera, kuyorana, kuzoza, umuhoho, umuhora, umuyobozi. Iryungane ryo gufatwa ku mutwe ku majwi o yisubiriza akarenge ryobiri. Reka gucokora uwo muyobozi, dodora wikosora uraba umuhoro uje kuvoma ku muyobozi, amagezi ujobekesha imihoho y'indongozi binyongori akomoka mu gasozo. Mugabo wa binyongori ntakomoka mu gasozo, akomoka ibuhanza mu Giheta ku mutumba wa Kiremera, kandi Kiremera urimwo amajwi yisubiriza akaguru e Kiremera cyo kimwe na Muremera. Umuzi wa gatanu kandi nciye nenderaho no kukwereka ingene baharura. Baharura ngo mu Kirundi baharura ngo 1 2 3 4 5. Nukuvuga ugira gutya ni gutya ugashira urukumu hagati haye mukagira gutya 5. Si gutya 5 si gutya. Mu Kirundi 5 ni gutya. Ababunga, abahunga, abahundo, abapfumfu, abarunga, abashungura, abasura,
abungura, abunguti, akaruhuko, amakungu, barunama, burunga, gufurura, guhigura, guhumuka, gukuba, gusasura, gusukuza, gusumuka, gusuzugura, gusuzuma, gutumura, gutumwatumwa, kirundo, kunigura. Aha mvuze kunigura uraca wibuka wa murundi wo mu Gisuru umwe ku muzo wabo yo yavuga ati ewe buya tugukunda gusumba inyama n'ibiyoba, erebwa bagaza yari yatunize nawe uje kutunigura. Umwe wese ni yihe rero inyishu. Kuraruza, kuza canke kuza, ruramusura, turuhiye, umugumuko, umuhanuzi, umunuko, umuvuzi, umuzo. Iryungane ryo gufatwa ku mutwe ku majwi kaguru yisubiriza u yobiri. Uburuhuko n'umuzo vy'umuhanuzi ruramusura wo mu Kirundo bihumiwe n'umugumuko w'abasaruzi n'abasasuzi bunama kugusuzugura umuvuzi munuko nawe yamuka mu bwanya burunga. Umuzi rero wa gatandatu, iryungane ry'amajwi y'imvuzi a, e, i, o na u. Ayo majwi y'imvuzi ni kaguru yisubiriza niri, niyo ryofatwa ku mutwe. Abatamakazi ba Masama na Muramvya bereka umusezero Binyongori na Nyaburunga basezeze umukenkekenke utekejwe imihingo y'amashango y'ibirimbiribi vy'umurinzi ubazigwa mu Kirundo ho nkinzo itotahaye igatomora mu ngingo umuntu nye n'ubuntu amatongo nibundi. Niyo niryo ryungane. Nama ntanga mungane maremare kuko jewe nciga abigisha banyigisha wasanga bakunda kunebwa bagatanga iryungane ritoyi ry'amajambo nk'abisha nk'atatu. Jewe kubera ko nize ivyigwa vyo kwivuga amazina njaka ko abankurikira bazokwiga kwivuga amazina nkanje cyane nkabayagana kandi Gaspar wo mu Magarama Igitega. Iryungane ry'uruhwa kugira ngo wumve kwayo majwi avugira hasi niri. Abatamakazi ba Busiga na Kirimbi berekeze mu nzu ku musezero wa Binyongori wa Nyaburunga. Ngomba ndabivuze nti umuzi w'indwi integerezwa. Ubwa mbere wishimikiza umugwi w'aya mazina Kayanza, Kirundo, Muramvya na Rumonge canke amazina Bubanza, Bujumbura, Bweyerezi na Ngozi. Ubwa kabiri andika igisomwa ca mungane ane yubakiye ku mazina ane watoye Kayanza, Kirundo, Muramvya, Rumonge canke Bubanza, Bujumbura, Bweyerezi na Ngozi. Ubwa gatatu amajwi avuga menshi yoba hanini kaguru na karenge. Nohera heza ngira nti hajya kwisi ni magiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mwijuru. Ko nkwigishije nawe mfasha nufyonde aho handitse sabone kuko uzoba wiyandikishije, nufyonde kugakengera ngumenyeshwe zina munsi nigishije, nusangize abandi ikicigwa ntuce ubwenge wenyene, nunsange kwikete muravyo icabarundi akabehe gmail akaburungu.com ngunterere canke uhera amazinda. Yari umuronzi mu kirundi c'abarundi umumana canke umusongore nta fatiro Patrice ndagusezeye nguhezagira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa nabo ry'ubufafahariza, urakaruka wibwa utanga utivye, urakagira ibanga nibangu bangiramwe imbuto, ikibirengeye byose
uragakunda Burundi, abarundi n'ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi, ahubwo kirundi cirunde ku kirundo cazo.